Appiup kingullermik aallakaatinnerani SMS-ersimasut akornanni makitsivugut, aajuna makitaasoq. Pilluarit aaqqissuisoqarfitsinniit attuineqarumaarputit. Aajunalu apeqqut nutaaq. Nipilersoqatigiinni Asu Kikkunni kina erinarsortuua? 1717-imut SMS-erit, appiuk A, Søren Lange, appiuk B, Mads Grønvold, appiuk C, Pavia Geisler. SMS-erneq ataaseq 8 koruuneqarpoq. Tallimanngornerullu tulliata tungaanut appiuk aallakaateqqinnissaata tungaanut SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqortumik akisut akornanni makitsissaagut, makitaasorlu aningaasanik eqqugassaqarpoq 10.000 koruuninik. Peqataalluarisi. Isiginnaagassiamut aliikkutassiaanerusumut appiummut isiginnaarluarisi. Unnuk manna aasiit assigiinngitsunik erinarsukkanik tusagassaqarpugut aamma nuannerluinnartunik. Tassa appiuk tassaavoq kalaallisut erinarsuutit saqqummersimasunut nalorsitsaarineq aamma apeqqutinik ilaqartartoq. Erinarsorneq 2 pointinik arsaaqqaneq marlunnik naleqarpoq. Taavalu apeqqut ataatsimik pointimik naleqarluni arsaaqqamik. Taava tassa imaappoq taallineq atuagaangama maani pulaartorisagut eqqoriaasisap erinarsorlutik. Imaannaveersaarlutik taassuma taanna atugaa kisianni erinarsorlutik eqqoriarlugu. Appitsitsisartoqarpugut aajuna talerpiata tunginniittut Inussuit pattattuat. Nukannguaq Geisler. Tikilluarit. Møller. Aajuna saamiata tunginni Pele Møllerip pattattua. Glenn Møller. Tikilluarit aamma illit. Ui. Pulaartoqarput arnat siulliuneqartarmata ukua arnartallit. Aja Gabrielsen aamma Apunnguaq Schmidt. Tikilluaritsi. Ui. Aja, inuusuttuarannguusutilli KNR TV-kkut takusalerpatsigit. Qanga taamatut saqqummeqqaarpit? Uuma ataataa peqatigalugu immaqa uatsilaaq. Qanormaa. Immaqa suli Pele Møllerimik erinarsortalinngikkallarama Arctic Winter Gamesimi erinarsoqqaarpunga. Hans Jukkulu Nuunorlu. Taanna aamma sioqqullugu aamma imaattornikuuvugut ilaa. Erinarsorteqattaarnitsinni aamma inuusuttuarpassuit akornanni aamma ilaavimmaa taamanikkut. Sumi? Inerisaavimmi pikani. Aa, ja, aa, ja, tassani, kisianni tassani. Tassami, tassani imaattorputit aallarnisarputit. Ja, immaqa tassani siullerpaamik imminut imaattorpunga. Aa. Qanoq. Taamani unammisaqattaarrammata piaaralugit, qanoq taasarpaat, erinarsortartunut ujaasinikuugatta, taava tassa taamani piukkunnarnerpaajuvoq, Aja. Eqqaamavara taamani aniga ilagalugu. Aap. Tapersersortigalugu ajaappiaralugu nassarnikuuvoq. Taava tassa taassuma kingorna Pele Møllerimik erinarsortartunngorputit. Aap. Taava qanoq Pelelu naapippisi? Siullerpaamik naapippugut Kangerlussuarmi. Efterskolemi angerlalerlunga Kangerlussuarmi orneriataarpaanga Danmarkimi ferialertut. Taava aperigaminga Pele Møllerimik erinarsortoorusunnerlunga. Taava ittoortorujorujorujussuullunga angerpara soorunami. Peqqissiminngilatit? Naamerluinnaq. Apunnguaq, nipilersoqatigiit qanittukkut saqqummertut. Qanormaanna puigoqqissaarpakka. Atsinnermiut. Atsinnermiut. Suu. Tassa taakkunani ilisarisimalerpatsigit Sisimiuni atuartuullusi Panthersi. Suu. Taavalu aamma Kangerlussuarminngaanniit Sisimiut tungaanut qimusserlusi taallioqatigiillusi ilaa. Suu, ja. Tassa nunanut allaninngaanneersut Finlandikkut, norskit, Savalimmiormiut kalaallillu sisamaalluta taalliortut. Uu, kalaallit immaqa ileqqorinngilarput qimussiutigaluta taalliorlutalu qanoq ippa? Tassa nuannertorujussuuvoq aamma pinngortitamiilluni pissarsiaqarnartorujussuullu. Arlaatigut saqqummerserteqqissamaarpit? Asukiaq, massakkut sulissutigerusuttaraluarlugu kisianni piffissaq taanna akunnattuulaartuaannarama. Soorunami eqqarsaatigisaraluarpara. Yes, yes. Klinni siulliunniukkaangassi nipi tusartagassarput. Yes. Aajukulu aamma talerpiata tungitsinni Inukannguup unnuk manna issiaqatissai. Emili aamma Mariusi Kartu. Tikilluaritsi. Pattaatilaarniarsi. Aa. Emili, qanga illit erinarsorneq aallartinnikuuiuk? Assut immaqa qaatuppunga erinarsortarlugu, taamani immaqa oqarluinnaraanni. Immaqa, ja, qaatuppunga erinarsorlugu, suli erinarsorpunga. Aap. Kartu, illimmi? Kartumi taavakkit taaguutit taanna nalunnginnerugatsigu ilaa. Tassami, suu. Ilaatigut ativikassagat tusaanngitsoortarakku. Sungiusimaneruara aamma. Uanga Emilitulli aamma qaatuusappunga, qaatuppunga erinarsorlugu. Kisianni erinarsoqatigiinni aatsaat misiliivunga 79. Taa. Assia, qanni? Uani suli immiussineq aallartinngitsoq tassa oqaatigivarsi, marluullusi spejderinilu marluujuaannarlusi kiisa maani aamma kingullertigut qissiani siornatigut tassa erinarsoqatigiillattaartuartarpisi? Tassa. Una malinninnermi. Malugisaaginnaaviuk sattuunikuuvoq meeraanitsinni. Suu. Spejderininngaanniit erinarsoqatigiinnut. Nuummut nuugunarpoq uatsinni siulliulluni. Taava uagut maanga nuukkatta. Malipparma. Allamut sakunnginniassamma. Yes, yes, torrassuaq. Maanna unnuk manna apeqqutit arfinillit saaginnariartigit. Unnuk manna nalorsiissutissaq siulleq erinarsugassarlu. Piareersimaqqissaarpasipput pattattugut siulliuniunnissaminnut peqataasullumi. Unnuk manna aana nalorsiissut siulleq. Inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut. Klinikut. Inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut. Immaqa uanga artorpakka. Naa, taannaanngitsoq. Tamatuma issappat. Toqaqisu. Immaqa uanga artorpakka. Hej! Ja, ja. Erinagittusi, torrak, kisianni eqqunngitsoorparsi. Pointimik ataatsimik. Suu. Inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut. Qanormaa. Inuuneq taama issasoq. Inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut. Aamma. Allanngortinneq sapissagatsigu. Ala, aap. Allanngortinneq sapissagatsigu. Nå, aap, ukioqanngilaq. Qanormaa. Aap. Ikin, ikin. Da, da, di, da, da, da. Ja, inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut, allanngorluta oqartaa qujanaq. Inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut, allanngorluta oqartaa qujanaq. Ingerlanerat. Ikinngutit qujavunga ilissinnut. Inuunera oqinnerummat ullumi. Inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut, allanngortinneq sapissagatsigu. Inuuneq taama issasoq oqarfigineqarpugut, allanngortinneq sapissagatsigu. Eqqorparsi. Pointit marluk. Sanaria. Ataatsimoorniarpugut taakkuulluta. Aajuna apeqqut pointimik ataatsimik naleqarsinnaasoq. Kisianni eqqunngikkussiuk, apunnguakkut Ajaajalu periarfissikkumaarpagut. Kiap imaluunniit kia taalliaraa. Lennartiusorivara. Sisimiuninngaanneersuugunarpoq taanna. Kangaamiormiut erinarsuutiginngilaa. Kangaamiormiuusinnaapput, aamma Maniitsormiuusinnaapput. Ataatsimoorniarpugut taakkuulluta. Aja. Maniitsorluunniit Kangaamiormiut ataatsimoorussut. Noqartik meeraq taasaa atornikuuaat Sisimiormiut. Massakkut noqartereernikuuvoq. Taku. Maniitsormiut aamma Kangaamiormiut qanoq ateqarpat? Kreutzmanni. Hans Lyngemaj. Kreutzmanni. Imaluunniit. Heilmannikkut. Sisimiormiuusorivikkaluarpara uanga Lennart arlaat suna uuliugunarpoq asuki. Taamaammat taasiniaritsi. Atsersueqigitsi. Kina eqqoriarsinnaavisiuk? Kisianni naluara Lennart. Una Lennart oqarpoq uanga Kreutzmann. Emil illimmi? Lennart Kreutzmann illit kina? Efraim Davidsen. Efraim Davidsen. Isumaqatigiippisi? Suu. Taamunngaannaq. Aalajangiullugu? Aap. Aap. Tassa. Suu. Kuinnaruk. Yes. Apunnguarlu Ajaajalu Clinnilu. Kreutzmann. Tassa Kreutzmanniusimassaaq. Ataatsimoorniarpugut taakkuulluta. Aappi. Kia taalliaraa? Tassa taanna Kreutzmann. Kreutzmann tassa qarasannut pulaavoq. Aappi. Ateqarsimassaaq kisianni. Suu, aterussiaani puigorus. Suu. Kreutzmann. Tønnes. Naa. Tønnes Kreutzmann. Naa. Naluara. Ajaa, illit qanoq? Ila, taannaasimassaaq. Taasiniarpusi? Aappi. Apunnguaq qanoq oqarpit? Tassa Tønnes Kreutzmann. Tønnes Kreutzmann. Aalajangiullugu? Suu. Eqqunngilaq. Oqaatigilaarsinnaavara suli periarfissaqarsinnaagamik ataatsimik. Tassa Apunnguakkut eqqunngitsoorpaat taava Kartukkut naggataamik Emililu periarfissaqarput, unioqqippassuk aamma naggataamik periarfissaqarlutik. Taava qanillattuutilaartuugukkit. Kingullermik eqqoriarneqartoq Kreutzmanni. Alaa. Kreutzmanniusimavoq. Alipaaraq Kreutzmann saa. Kreutzmanniusimavoq. Atia kisianni eqqorneqannginnami. Qanormaa. Kreutzmann, Apunnguaq. Kreutzmann. SMS. Ja, SMS-ilaaritsi. Kreutzmann. Kreutzmanni. Qanormaa aterpassuit taakku Maniitsormiuunngikkunik tamakku eqqaarmiuk. Naku. Justus Kreutzmann. Akupanna. Uli Kreutzmann. Uli Kreutzmann, aalajangiullugu. Jensi. Uli Kreutzmann, soorlu. Uli Kreutzmann. Ja, munalu pilerisaq. Aa, ja. Aap. Aamma. Tønnes Kreutzmanniunngilaq, kisianni Kreutzmannimik naggateqarpoq. Illalunngissaqaatit. Naluullu, naluakka immaqa eqqoriarsinnaavara immaqa. Lars. Peter. Peter Kreutzmann. Aap. Aalajangiullugu. Eqqoriarniarlaanni. Ango. Aalajangiullugu. Peter Kreutzmann. Aap. Eqqunngilaq. Aajuna eqqortua. Wilhelm Kreutzmann. Yes. Suu. Aa, taanna. Tassa. Amerikkarmiut erinaatigivaat, Wilhelm Kreutzmannip taalliarisaa. Unnuk manna apeqqummi tullermut saaginnarta, aajunalu apeqqutissara. Qaamaneq takkutissavaa, nuissanik nuissavaa, qaammallu nuissavaa, nuna tamaat seqerlugu. Qaamaneq takkutissavaa. Nuissaniit nuissavaa. Qaammallu nuissavaa. Nuna tamaat seqerlugu. Soorunami. Ilaqqilaarlara ilaa. Eqqarsarpallaaqaat ukua. Qaamaneq takkutissavaa. Nuissaniit nuissavaa. Qaammallu nuissavaa. Nuna tamaat seqerlugu. Qaamanerata tungaa uanga nunaqarfigivara. Tassaniippoq inuit uannut asannittunnguit. Nukannguakkut. Sunaana. Seqineq. Tassaniipput, qanormaa? Qaamaneq nuissavaa, imaluunniit qaamaneq takkutissavaa, nuissaniit nuissavaa, qaammallu nuissavaa, nuna tamaat seqerlugu. Qaamanerata tungaa uanga nunaqarfigivara. Tassaniippoq inuit uannut asannittunnguit. Aap, niuertukkuukkuni nunaqarsussusaqqaarmiui. Qanormaa. Tassaniippoq uannut asannittunnguit. Qaamaneq takkutissavaa. Nuissaniit nuissavaa. Qaammallu nuissavaa. Nuna tamaat seqerlugu. Qaamanerata tungaa uanga nunaqarfigivara. Tassaniippoq inuit uannut asannittunnguit. Ulrik Augustusson. Aarit. Nunaqarsussusaqqaarmiui. Aap. Tammarami erinaa. Qaamaneq takkutissavaa. Taama ingerlateqqilaarukku ila. Unnulaap nipaannera ilunnut sunniuppoq maannamiit. Eqqarsaatit makkua qaffakaapput qamani. Naamik, ilaqqissanngilara, naalerpara aana taallartaa tamaat. Nunaqarsussusaqqaarmiui, tassa nunaqarfigivara. Aap, imaattoq nuingajavikkaluarpoq. Qanormaa. Qaamaneq takkutissavaa. Nuissaniit nuissavaa. Qaammallu nuissavaa. Nuna tamaat seqerlugu. Qaamanerata tungaa uanga nunaqarfigivara. Tassaniipput inuit uannut asannittunnguit. Aap. Qaamanerata nuna. Tassaniittut. Uanga nalorsarpara. Qaamaneq nuissavaa. Aap, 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 aap. Aarit. Nukannguaq aana eqiallattorujuuvoq. Tassani. Nuissavaa. Utaqqinerput sivittulaarami ila taava, imaattulaassavassi miimilaassaanga ila. Qanoq? Tassaniipput inuit uannut asannittunnguit. Qaammallu nuissavaa. Qaammallu nuissavaa. Tassami erinaana isussaagassiuk. Eqqaavisiuk tassa? Naamik. Tassami appikkamikku aatsaat. Aap. Tassa taalliortuup erinniortuullunilu uani Aqqalu Rosing. Kisianni Ulrik Augustusenikkut nipilersoqatigiit niuertut. Taarsilerpoq sila. Okay, ja. Taava aana apeqqut. Niuertut saqqummersitarivaat 1997-imi. Nuuteeraq saqqummertoq qanoq ateqarpa? 97-imi. Suu. Nunarsussuu. Naa, taanna erinaa. Suu. Niuertut saqqummersitarivaat. Nipilersoqatigiit niuertut. Nå. 1997-imi. 97-imi. Nuuteeraq saqqummertoq qanoq ateqarpa? Unaanngilaq ilaanni napparsimarujoortillugaanngilaq, naa, taannaanngilluinnarpinnaaq. Ala, atugu 97 niuertut. Taanna ilaavaa. Tassani. Down, down, niuertut. Down, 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 siulliugunarpoq. Ilaa. Unaana aatsaat kingusinnerusukkut saqqummertoq. Tullerigunarpaa taanna. Aap. Aajuna taarsilersoq, taarsilerpoq sila. Aqqalu Rosingip. Taarsilerpoq sila. Ala, Nunarsussuu. CD taamatut ateqarpa? Nej. Akissumik pilanga. Pisiniarfik qanormaa. Niuertut. Niuertut. Ja. Nuuteeraq niuertut. Aap. Aalajangiullugu. Ja. Aap. Eqqunngilaq. Periarfissaqarpusi puiginnannissassinnut. Taava. Niuertut saqqummersitaat 1997-imi. Nuuteeraq qanoq ateqarpa? Aasamut tunngasappoq qanormaa. Muu taarsilerpoq sila. Asukiaq, naa. Taamaattoqitigaajunngilaq. Ilaa, taarsilerpoq sila. Taarsilerpoq sila. Aalajangiullugu. Suu. Aja, isumaqataavit? Isumaqataavunga. Aat. Aamma eqqunngilaq. Naggataamik periarfissipassi uani apeqqummi. Niuertut saqqummersitaat 1997-imi. Nuuteeraq saqqummertoq qanoq ateqarpa? Qanillattuutilaassavassi piaaralunga tamassi. Una naggataamik periarfissiigassiuk. Maniitsormiorpaluttorujussuarmik ateqarpoq. Nunarsuup. Sorujussuarmik? Maniitsormiorpaluttoq. Maniitsormiorpaluttoq. Naa, taanna imaattukkut, aatsaannguaq, taanna nunarsuup. Nunarsuup. Suama. Qanoq Maniitsormiorpalussinnaava? Nunarsuup saqqarmajui. Aap. Maniitsormiut qanoq oqartarpa? Siarsuk. Naamik. Nunarsuup. Nunarsuup, ila. Aalajangiullugu. Misilinniartigu, aap. Nunarsuup. Aap. Aamma eqqunngilaq. Naqanak. Maniitsormiorpalunneruvoq suli. Tikikkavit. Saamminuk taava tikikkavit. Siarsuk. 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 Aalajangiullugu. Aap. Aamma naamik. Eqqortua tassaavoq. Aneersuavataarta. Suu, naamik, eqqoriaruminaatsorujussuussaaq. Suu. Aneernianngilagut massakkut. Tassa apererusuttarlugu una imaat Emili. Aamma Kartu. Maanga tikikkassi erinarsoqatigiinnittaarnikuullusi angut erinarsoqatigiit manna tikillugu suli nuannaarneqarluartoq qissiat. Ilannguffiginikuuasi. Qanoq pilerpa taanna? Eqqaamanerlunngikkukku 2002 imaluunniit 3. Pingasuinnaallutik qatituussaarullutik aperigaminnga. Tassa aallartipparput 2000, ja, 3 eller 2 sisamaannaalluta. Taava misileraarluta tamatta erinarsoqatigiinneq ilaasaqarnikooriaratta immiuteqattaarluta, immiuteqattaarluta. Eqqarsaleratta immaqa angutinni nalunngisatsinni apersuilaarutta qanoq torrak. Taava nalunngisagut aperisaqattaariaratsigit. Misilikkatsigu immiussilluta nuannerpallaaqimmat taakkuuginnaqisa. Tassa taamani fire missaani aallartipparput. Aamma saqqummersitat ilaanni illit soolorlutit erinarsorputit. Uummatinni Asanninneqarpummi suulerpunga. Taava CD suliarinikuusagukku qissiani kisiinnapajaarmaarunarput tinoorpakka. Soorlu Aanarsi aamma qataattulli kisimiilluni. Angutit taamani sungiusartarpugut qataattut amerlanerit qatituut marluk pingasut ilaanni. Taava kisianni ukua tinoorit, qatituut tulliit taavalu qataattulli. Ataasiinnaakkajuttorujuuvugut. Taanna nutaaliulaarpusi. Soorlu erinnat taamaatsiinnaqinagit, allanngorartilaarlugit. Qanoq taanna nutaaliorusussusersi, soorlu assersuutigiinnarlugu piitsukkut atugaaseqineq aamma alutornartorujussuanngorlugu. Aap, tassa taanna ima Tikki aaqqissuunnikuugamiuk Tikki Jakobsen. Ima torrallaqqinnaarlugu. Nalinginnaasut erinarsoqatigiinneq atortakkagut ila erinarsuutit amerlasoorujussuanngoramik. Taava eqqarsarluta qanorli aamma alutornarsalaarlugu erinarsorneq. Taava piumaffigigatsigu aaqqissuisinnaannginnersoq. Torrallaqqinnaarlugu aaqqissoramiuk. Qissiatoqqat katersuuteqqissamaanngilasi arlaatigut? Qissiat massakkut ingerlasut taakkua ingerlapput. Taava uagut aallaqqaataani ilaanikuusugut sukkut tamaana piumasatsinni naapillattaartarpugut sungiusaqatigiillattaartarluta. Kisianni massakkut aasaagami suli sommerferiarpugut. Aap. Yes, yes. Unnuk manna erinarsugassat pingajuat, neriorsiissutissaq pingajuat, tikinnariartigu ilaa. Aajuna. Ilaatigut aamma taalliortut ilaat imatut allappoq. Taamaattumik qinnuigaakkit. Klinikkut. Taamaattumik qinnuigaakkit. Assakkutigoqqullunga. Inuugama maannami. Ilagiuaqqulluga. Soo. Soorlumi. Eqqorparsi. Tamassiullusi atorusukkussiuk. Kiliani patigu. Apeqqummi pinnginnitsinni. Suminngaanniit. Asanninnera angingaarmat isertorsinnaanngilara. Taamaattumik qinnuigaakkit assakkutigoqqullunga. Inuunerlu naallugu maannamik ilagiuaqqullunga. Au, in pointerpugut. Nuann, ila. Soo, atussuppagut. Aajuna apeqqutissara pointimik ataatsimik naleqarsinnaasoq. Kia taalliaraa? Pigaara inunnik assit. Allannikuuarput ilisimanagu. Kia taalliaraa? Kuunup. Pas. Ila, kia Maam taalliaraa? Kreutzmanni. Kreutzmann. Kreutzmanniusimassuaq. Tønnes, ajunngilaq. Tønnes Kreutzmann. Tønnes Kreutzmann, aalajangiullugu. Tønnes Kreutzmann, suu. Aamma eqqunngilaq. Pigaara inunnik assit. Kia taalliaraa? Tassa taamani immiukkatsigu qissiani allannikuuarput taalliortua ilisimanatigu. Imaattup Paariip Olseniusorivara. Eqqaamasani malillugit taalla taanna tunniunnikuugaa Tikkimut. Taava Tikkip Aaqqissuullugu. Paaliiminngaanniit tusarparput. Naluarput taalliortuunersoq imaassinnava Hans E. Berthelsen naluara. Kisianni Paaliiminngaanniit pivarput. Tassa taamaammat aperivunga kia taalliarineraa allattorsimasuutigatsigu. Okay. Soormi oqannginnassi. Kinguliaja imaattoqiuk? What, Jonathan Petersen. Paali ataataata immaqa uffa. Hans E. Berthelsen. Asuk. Imaluunniit Paali Olsen. Nej. So, qangali isiginnaartitsillunga atortarsimagamikku. Taava Hans E. Berthelseniusorisarpara. Ja, Berthelsenikkuusinnaapput. Imaluunniit aamma Olsenikkuusinnaapput. Ha? Eqqissilaariit. Eqqarsarpunga. Paalikkut meeraasut Hans E. Berthelsenikkut isiginnaartitsissutigisarsimavaat. Aap. Taava ilimanarpoq. Parersua, ha? Sumiiua taanna erinaa? Assuk. Ha? Suminngaanniit aallaveqarpa? Assuk. Frederik Nielsen, aan, sa. Qailli, no, Eqqoriaannassuugut, Kartu eqqoriaaniat. Uanga ilimagikannerpara Hans E. Berthelsen. Hans E. Berthelsen. Aalajangiullugu. Taamatut tusatsiarnikuusorivara. Aalajangiullugu. Ajunngilarmi. Aap, aap. Aat. Aap. Eqqunngilaq. Ana, aap. Ana. Taalliortua ilisimaneqanngilaq. Aalajangiullugu. Tassami. Aat. Aap. Naamik. Aatsaaqinnaat tusarnaarsimagaluaruit oqarfigivakka. Ilisimaneqarmat apeqqutigivara. Allattorsimasuutigatsigu apeqqutigivara. Periarfissaq kingullerpaaq. Uanga. Ari Nielsen. Aat. Tamakkua nalaaniikkami. Suu, pisoqalaarpasikkami. Pisoqalaajugami taanna. Aap. Taava Aggu Lyngiusinnaava aamma. Suu. Aggu Lynge taalliortarpa? Ilaanartarpa. Aap. Suu. Frederik Nielsen. Aat. Aat. Uanga misilinniartigu. Aalajangiullugu. Aap. Frederik Nielsen, Faarsuaq. Aap. Naamik. Tassa pigaara ilunniassimi taalliortuuvoq Pavia Rosing. Najak. Ei. Nå. Kisianni minngaanneerpoq. Unnuk manna erinarsugassatta tullianut ikaarsaannginnatsinni massakkut 4-2. Hey. Suli erinarsugassaat aajuku pingasuupput. Aana sisamassaat. Imatullu taalliortoq allassimavoq. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Taamaattumik. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Sunaana eqqaaviuk? Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Kina? Filmila imaattunga. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Asanninnerpisarput pilluaatinngortitsigut. Kuninneq. Asasara apannga. Kuninneq. Apannga. Taanna pissanganartua. Ukorsiaa. Ikunga qiviarutta. Ima Pele Møller ernera erinarsortorinikuusaalu. Taava aperisussanngorpassi ila. Kia taalliaraa? Kuninneq. Qanoq? Kia taalliaraa? Ta, ta, ta. Naamik. Anna. Jens Rudau. Naa. Jens Leibhardt. Aa. Taamaagunarpoq. Kuninneq sunaava, misigissuseq sumiippa? Illit aalajangeruit nammineq. Kia taalliaraa? Kingusinnerussuaq saqqummerpoq. Qullisarmiuup taanna erinaa. Suu. Aa? Taamaassorivara. Aikku. Isumaqarlunga nunamiut allamut erinaatiginnga. Amerikamut erinaatigiva ila. Kisianni taava taalliortoq. Ja, kia taalliarivaa? Pele Møller. Pele Møller. Suu. Aalajangiullugu. Aap. Aap. Ja. Hey, Dubai. Yes, yes. Tassa Pele Møller. Kinnersornerinnaatigut. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. 7-2. Massakkumut. Suli erinarsugassat marluupput, apeqqutillu marluk. Taamaammat puigut arfinillit suli pissarsiarineqanngillat. Aajuna, nalorsiissutit tallimassaat unnuk manna kingulliullu tullia. Kisivimmi tatigivagit, kisivimmi pigerusuppagit. Tassa. Klinnikkut. Sunaana? Kisivimmi tatigivagit. Qanormaa, qanormaa aallartippoq. Klinni eqqaamarpasittorujussuuaa. Anilu inuutillunga. Kisivimmi tatigivagit, kisivimmi pigerusuppagit. Nunamilu inuutillunga asajunnarnavianngilagit. Suu, soorlu. Puigut marluk. Eqqorparsi. Kiagumerpiit. Siulliugaluarpoq. Ila aatsaaqinna ikani tungaaniillunga, Klinnip ataataata Ajaajallu erinarsoqatigisarnikuusaata saqqummersitaani nalorsiigama. Taava massakkut Nukannguup saqqummersitseqataaffiginikuusaani nalorsiillunga. Ukua aperisussanngorpakka. Eqqorsiuk pointinnassaasut. Eqqunngikkussiuk ima tassa aalajangiussimasariaqassavarsi maani Nukannguakkut eqqoritarsinnaagaat. Aana apeqqutissara. Nipilersoqatigiit nuutit saqqummersitaat nuuteeraq Annikilliutip, una Annikilliutip saqqummerfia. Qanoq ateqarpa? Ualunnut takunikuunngilara CD-t. Nuutit. Nuutit, nuutiinnaq. Ila. CD-taa qanoq? CD-taa nuutit. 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 Qanoruna? Nuutit. Nuutit, nuutit. Aalajangiullugu. Uu. Eqqunngilaq. Nipilersoqatigiit nuutit saqqummersitaat nuuteeraq, Annikilliutip saqqummerfia nuuteeraq. Qanoq ateqarpa? Nukannguakkut. Nukannguakkut ila. Annikilliut, ha? Uanga pattattunnarput. Ajunngilaq, ajunngilaq. Kisianni taqqilaarit ilinnaa. Annikilliut. Ilaavutit. Aap. Aalajangiullugu. Aap. Annikilliut. Aap. Upperiinnarparpulliaas. Aap. Tassa. Naamik. Periarfissaq ilissinnut kingulleq. Nuutit. Nuuteeraq saqqummersitaat Annikilliut. Qanormaa isikkoqarpa? Klinni oqariarmat aamma taanna nuuteeraq ilisarinagu ima guitari ima allaannginnami patiffigisaanut assilisaannguatsiartoq. Hansiukkut isiginnaaruni. Oqaluttuutikkutoorsinnaalaarpoq. Qanoq ateqarpa taanna nuuteeraq? Isigigaluarpara CD-tta. Eqqaamanngilara. Pointinnassinnaagaluarpusi. Aappi. Ullorsini taaginnassaaq. Qanoq, qanoq. Napaasinnaavoq. Aamma iluaniippassaq. Uniorpassi periarfissaqarsinnaavussi suli. Uniorpassi. Naami suli. Qanoq, qanoq maanna imaattoq iluaniittoq aamma. Annikilliut aamma maasuu. Ullorissaanakkaarnera takkuppaat. Ullorissaanakkaarnera. Taanna toqqaannartigu ila. Ullorissat. Nuutit ullorissat. Suu. Aalajangiullugu. Suu. Aat. Aap. Aamma eqqunngilaq. Periarfissaq, naggataaq. Ilinnut. Ilinnut. Aalajangiullugu. Aap. Aamma naamik. Assa. Aa, iluamik. Nuuteeraq, nuuteeraq ima ateqarpoq. Erligivagit. Soorunami. Suli. Pointinnattoqarsinnaavoq pingasunik. Maanna en, to, tre, fire. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Naligiilersinnaagaluarpusi suli. Aajuna. Unnuk manna eqqoriarneqartussaq kingullerpaaq. Erinaq. Imaluunniit taallaq. Qaamallaqqittuugamiuk tassa. Taalliortutta nunatsinni. Ilaat imatut allappoq. Issiajumaartugut oqaluasaallugit. Nukannguakkut. Issiajumaartugut oqaluasaallugit. Nassuer-. Ki. Ki. Sanngiittarlunga ilaatigut. Ussermattorpassuit atuulaartuarlugit ajuusattaqaaq ilaatigut. Tuppallertarpungali oqartutit tusarlugu taannaagavit uanga asasara. Qaqugu peqqikkutta persaalerpata nutsamut. Issiajumaartugut oqaluasaallugit pereersimasunik qangali. Taamatut oqarlunga nassuerniarpunga taannaagavit uanga asasara. Pattaannerulaarsinnaavoq. Suu. Asasannut Juaaka Lyberthip taalliaralugu ilerniai Juaakap nuannersuliarpassuisa ilaat. Eqqorparsi. Ajugaanersi qulakkeersinnaavarsi una apeqqut akisinnaasuugussiuk. Juaakap saqqummersitaa kalaaleqatinnut oqaluttuat qanga saqqummerpa? Taamanikkummaa qassinik. Qassinik. Naa, 70-ikkunniugunarpoq. 75, 78. Ja, tamatuma. Juaakap saqqummersitaa kalaaleqatinnut oqaluttuat. Soorlu 77-ikkunni 78. 2000. Kasit. Soorlumi 77. 2003-kkunni. Ja. 77. Ja, 77. Aalajangiullugu. Aap. Unngilaq. Pointinnaqqissinnaavasi, angusarsi kusanarnerutilaarusullugu. Juaakap saqqummersitaa kalaaleqatinnut oqaluttuat qanga saqqummerpa? Qanormaa oqarpit? 84. 84. Aalajangiullugu. Tassa. Soorunami taama, Qulakkeeqqatigiviuk? Kakkannermut. Asu, kiisami pineq pulariataarpoq. Aap. 84. Aamma eqqunngilaq. Naggataaq periarfissaq. 78, 78, 79, taakkuarlu. Soorlu 79. Namminersornerulerpugut 79. Tassani saqqummersissimassuaa. Taamaammi ukiut 30-nngortorsiorput aamma taakkua. Kikkut tamarmik ukiut 30-nngortorsiorput. Taakku ukiut 40-nngortorsiorsimassuupput. Taakku utaqqilaa minus 40 taava. Siorna taamaappoq taakku. Kisitsimik taasissi? 79. 79. 79. Aalajangiullugu. Aap. Ala. 80. Ikiorpaa. Alaanngooq. Ala. 80-imi taava. Taava 80-imiusimassooq. Sooruna? Oqaavik, ala. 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 Eqqorneqartariaqarmat eqqorparsi. Tassa 1980-imi kalaaleqatinnut oqaluttuat Juaaka Lyberthimit saqqummersinneqarpoq. Massakkut unnuk manna inernerusoq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Ni, en, fem. Ni, fem. Taamaalilluta. Taamaalilluta unnuk manna Emil Mølgaard aamma Marius Flø Kartu. Maangalaaritsi, tammaviuttussaqartippassi. Tassa, tammajuittoq. Aana. Pilluarit. Pokalinnattaassat aamma illit. Attaavuni Emil. Taamani. Pilluarit. Qujanaq. Aajunalu. Ja, ja. Ingeriarlusi. Imannak. Taava. Erinnamik naggasiisussaavugut unnuk manna. Atoqqaarfissiorniaruk. Hej. Yes. Unnuk manna erinnamik naggasiisussaavugut Emil Mølgaardip aataavata, Abel Reimerip taalliaa. Pakkua nunarsuit puikkalaartut takanna. Pakkua nunarsuit puikkalaartut. Ipiaamminera ilasara. Tappava ikinngutit nuanningaartut. Qaqugumi puiusalerpakka. Takorloor taannarpakka iluliarsuit. Qatsungaartumik tarranittartut. Kusanassutit pinningaarnerillu. Qaqugumi puiusalerpakka. Kangiata sullua alakkaraanni. Sermitarsualu nuillugu. Soorlu tassa uummatit ilorpiaani. Qaaffartoq qujassutissara. Nuannaagaarlunga suli isigisarpagit. Uummatit